noho au ka tangi mōku raukura kua riro ki te pō. Mōku raukura kua riro ki te pō. Kua riro ki te pō. He mamae aroha e kapa kapa nei Taku ngākau, taku manawa, taku aroha Hoki hoki mai Taku ngākau, taku manawa, taku aroha, hoki, hoki mai. Pīata, hata, mai ana Ngā whetū o te rangi Kia koroaitia ki te aroha Ngā whetū o te rangi Kia koroaitia ki te aroha He mamae aroha e kapa kapa nei Taku ngākau, taku manawa, taku aroha Hoki, hoki mai. Ā, tēnā anō rā tātou i tēnei rerenga anōtanga o Nā Wai Teka, tēnā koutou e noho mai nā i ō koutou wā kāinga. Hoi nō, ka huri atu ngā hakaaro mō te wā poto, ki a rātou mā, ko Whetūrangitia. Haere koutou e te hunga mate, haere koutou, haere, haere. Ka hoki mai anō ki a tātou ki te kanohi ora, ā, me taku kāhui kaikōrero nei, e hakapau kaha nei mātou ki te penapena i te reo o te kāinga nei, i runga i te tūmanako e huarahi anō tēnei hei āwhina i te hakapiki i te ora ki te reo o te kāinga. Nō reira, huihui mai rā e tātou mā. Ā, hoi noa i te mea kei konei tonu a Len, ā, me tino hamahama ia, E, kia ea ai tana haere mai, ko wai e mō e hia te roa ka kite anō mātou i a ia. Ā, hoi kua tū he tau hou. Nā, moe ana tātou ko te tau hou Pākehā tēnei e kōrerotia nei. Ā, engari me mātua haka mārama mātou ki te iwi e mātakitaki mai nei, ko te hopukanga o wēnei kōrero nō ngā wiki e rua kē kua pahure nei, nō reira, Puta rawa atu ēnei kōrero ki te ao, ānipe, e, kua huri kōaro katoa te ao. Nō reira, mehemea ka hē ā mātou kōrero aini, kua mārama koutou he aha i hē ai. E, kaua mātou e hāmenetia. E, kore tae te pēhea. E pēnei te āhua haka haere i ngā kaupapa pēnei i tēnei tāima o te tau. Nō reira, he tau hou tēnei. Ā, tētahi take i Wāhi kōrero mai koe ki a mātou Len ināianei nei ko te karanga a Kingi Tūheitia ki te motu. Kei a koe pea te roanga atu o ngā kōrero, he haka korikori. Āe, hoi nō i rongo au e hakapāhongia ana i runga te pouaka whakaata, ko tērā ko te whakaaro o te Kingi o Tūheitia, o Waikato, he hui ngā Māori katoa i roto Aotearoa mō ngā mahi E mahi ana te Kawana ki a tātou i te iwi Māori i tēnei wā. Ā, hora kau mo hea, e hake te whakaaro ki roto i te mātenga o te korakena, engari tāku me kōrero ngā pū i te tuatahi, tāku whakaaro tērā, kua mua i te haerenga ki mua i te aroaro o te Kīngi me wētahi atu o ngā iwi o roto Tai Tokerau i roto o Aotearoa, tahi te whakaaro o Ngāpuhi i toi i a tātou i roto ta tātou ui. Nā, ara kau o Mohe nā, mena, mena e, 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 e. tautoko ana te iwi Māori katoa o roto te Aotearoa, o te whakaaro o te Kīngi, horekau e mohena, engari koe tērā ko te kōrero puta mai, tana, tana inoi. Ka mutu, hei tau, hei tau ka taea tērā kia whakakotahi te whakaaro o Ngāpuhi nui tonu? Ā, nō, kore. Engari, Koe tērā ko tāku e kōrero nei, horekau take haere atu ki tā Ngāpuhi haere atu ki te hui, ki te Kīngi me ētahi atu ngā hapū, ngā iwi o roto o Aotearoa, horekau rātou i whakatuitui i a rātou anō i a rātou, i a tātou anō i roto o Ngāpuhi. Engari, e taku tahi o ngā mea e kōrerongia ana ko te kaha o te iwi Māori ki te tū ki te porotēhi i te i ngā whakaaro o te kāwana. Nā, e mutu tēnei mea, e porotēhi nei tātou te tahi o ngā mea, ko te moki, nē? Te, te whakaaro o te... E, ehake te take e peke nei te Māori mō wērā take. Horekau te Kāwana e tuku ana te moki ki wā rātou ngutu. Āe. Me porotēhi rātou i wā rātou ngutu. Koe tērā kei te kerere ake te rārua. Ko tēnā ko taku haere i te hīkoi i te huarahi, puru te hau mō te aha. Ki tau, Ngā iwi o Whangarei e kake ana te puke, o, o, ko, ko kore ke tae ki te, te, te tihi o te maunga. Puru te hau. Tu, koe tahi ora kau e moki ana. Nā, koe tērā ko te utu o te moki. He pai tēnei ki a koe, nei, o toe tangata e, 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 e wātea ana i tō puhipuhi. Ka pai rawa ki au kia kōrerotia i roto i a tātou kōrero ētahi atu iwi, i ētahi wā, i te mea e aha anō, mā tēnā ka tokomaha ake atu ai te iwi e mātakitaki ana i a Nā Wai Teka. Ā, ko pēnei e kōrero kinongia ana ērā iwi, ka huri katoa mai rātou ki te mātakitaki, ka kake te tokomaha. Ka pai taku teka atu ki te hunga homai pūtea ki te kaupapa, nā, mea nei, mea nei, nē, e hia 10,000. Ahakoa e, e mātakitaki pukuriri ki ana. Me hoki anō ki te take tuatahi nei mō te tono a, a Kingi Tūheitia. Ah. Ā, e tika ana tēnā kōrero, tēnā pea he, kia kotahi ki a Ngāpuhi i mua i te haka kotahi atu ki te nuinga tō te iwi. Engari, me pēhea rā? He aha te take, rongo ana ahau i ngā wiki tata nei muri te, te hui nui i Tūra, i Waitangi rānei, mō te ripoata taraipiunara, kōrerotia ana tēnei me te haka kotahitanga. Oh, ko koe tēnei e kōrero mai nei, e kore e, e tutuki. He aha i, he aha i kōrerotia ai? Me mea kāore he haka kotahitanga mō tātou. Nā, kei konā kē te purunga o te hau. Engari, ka mutu ka haere ki te hui te kotahitanga o ngā hapū katoa o Ngāpuhi, ki reira tata memeke ai wētahi i te ka kore whakaae ki te haka kotahi. Engari, Nō reira, he aha i kōrerotia ai, te haka kotahi? Āe, āe. I te, he mea, um, you know, e whakapaipai, whakapatipati atu i te, i ngā kaiwhakapaoho. You know, tērā momo mea, i, i runga i te, oh, ka harikoa i te wā o te harikoa o te tangata, pahu, pahu noa iho ana, oh, me pēnei, me pēnei. Engari, ko te pono o wana, wana mahi, wana whakaaro, ka kitea ā muri ake. Mehemea ka hīkoingia te hīkoi, hīkoingia te, te kaupapa. He maha ngā mea i pahupahu i roto i a Waitangi. Rawa, rawa koe kite ana i ngā hui, rawa koe kite ana e tari kai ana ki te rawakore, rawa koe, you know, tērā momo, tērā āhuatanga. Mm. Tētahi anō mate, tētahi, tērā mate, te, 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 te take wehewehe nei te tātou i roto uh, Ngāpuhi, ah. e ware ana tātou, e aha te nui o ngā moni ki te puta ki tērā, ki te puta ki tērā, ah. koe tērā ko te ranu. Ah. Ko te moni te haka, te kai hakawehewehe i a tātou, koe tērā ko te take, horekau tātou e hakakotahi nei i a tātou. Horekau kōrero ko atu i tērā. Koe tērā ko te raruraru e moni. O, ko tāku e whakaaro nei, meme kāore he haka kotahitanga mō tātou, me mutu te kōrero haka kotahitanga. Nā te mea te kōrero haka kotahitanga, ki au nei, he kohi tērā i tērā hakaaro ki roto ki te hinengaro o te tangata, ki roto ki te hinengaro o ā tātou tamariki, Ka tupu pērā ake rātou i runga i te pōhēhē, oh, he haka kotahitanga, kei mua tata tonu atu, kei mua tata tonu atu, kei mua tata tonu atu. Nā, mate rawa atu rātou e tatari tonu ana kia puta mai taua haka kotahitanga. Yeah, yeah. Mā te, mā te hui e haka, e haka haere pea, mā te hui hakaritea. pea. I, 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 i Waitangi ahau i te hui traipunarara o te, te tukuna atu o te, te, te rīpoata ā, mō te wāhanga tuarua o tērā kaupapa. Me pono taku kōrero, taima tuatahi, i Waitangi ahau, taima tuatahi tētahi huihuinga Ngāpuhi, i kotahi te wairua, i kotahi te kaupapa, i kotahi te hakaaro, i kotahi a Ngāpuhi i taua kaupapa. Ā, nā reira he ātaahua i roto i tēnā kaupapa. Ka mutu, ki ahau nei he ātaahua tonu te mahi a Ngāpuhi e noho kōwhaorau ana. Te mahi a Ngāpuhi e rangatira ana a tēnā hapū ki tēnā hapū, a tēnā hapū ki tēnā hapū, a tēnā takiwā ki tēnā takiwā. He ātaahuatanga ori, ai, o roto. He, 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 koia tēnā ko te tino rangatiratanga. Koia tēnā ko te mana motuhake. Rawa au i, i, i Whangaroa e kī atu ki waku whanaunga i Hokianga, me pēnei, me pēnei, me pēnā koutou. Ka mutu rawa ōku whanaunga o Hokianga i pērā mai ana ki, ki ahau i roto i a Whangaroa. He, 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 he mana motuhaketanga o roto, ā, me waiho pea mā tētahi hui, mā tētahi kaupapa, mā tētahi ā, hākārotanga o taua wā, ā, kotahi atu a Ngāpuhi ki taua kaupapa, kotahi atu a Ngāpuhi ki taua hui, kotahi atu a Ngāpuhi ki taua, ā, pērā i wā mātou tūpuna i ngā tau ki muri, inā, kei konā he hoa, ā, he hoariri, kotahi atu a Ngāpuhi, mano atu a Ngāpuhi ki taua hoariri. Pērā i te, i te, i ngā tau 3 ko Paemo, ko te hoariri o taua wā ko te Kōwhiori, i kotahi a, mm. i kotahi a Ngāpuhi ki taua hoariri. Ā, rawa au te, te hakautu pēnā raini ka, ka, ka hakatau a te kerēme o Ngāpuhi i raro i te, te mana kotahi. Ā, engari taku tirohanga, ā, ko te raruraru, me pono taku kōrero, ko ngā tāne. Oh, kia ora. Ko koe. Ko hau, ko hau. Ina tae au ki tētahi o ērā hui. He haka manamana. He haka manamana, he haka ruriruri. Oh, kia ora. Haka mitamita aha a i ahau anō. Ki waku whanaunga Ngāpuhi. Ano kia rongo mai koe te wā, te tuatahi o te putanga o te rīpoata tuatahi, nā ka tuku mai, Ko hau te mea i whakahaere i ngā hui, mō tērā kaupapa, horekau tātou i tuku i tō tātou rangatiratanga. Nā, ka tū mai ko, taria mai e te tumuaki o te Hāhi Rātana, tā rātou kawenata, tōna tikanga, kia whakamanangia e tātou, Ngāpuhi nui tonu nei. Haere mai a Oneroa me tana tokotoko mataku nei, poua e tāna, you know, kia pērā. I noho mātou, ko a mātou manuhiri hei, hei kōrerorero, i reira tonu Ranginui, i reira Annette, i reira tonu a Moana, haere mai a Paul, Paul Spoonley, me Patu. Tērā, and, and ko hau te kaiwhakahaere tā mātou hui. He ātaahua ngā kōrero e puta, he mārama ngā hītori me wērā mea e puta mai a, um, mai a, a Ranginui me rātou mā. And ko tētahi mea tino mārama ki a mātou, i hē te kāwana o te wā, tae noa ki tēnei wā, ki te kore whakamana i te Māori i runga i tō tātou tū tangata whenua nei. Nā, mai tērā wā ki tēnei wā, kātahi ka āe mai te hui, kātahi ka whakaaro nuitia i ngā wā o Waitangi, me haere te whakanui haere tonu i tēnei mea i te kotahitanga. Tērā, tērā. Te kotahitanga i ngā wā o mua, he, he, he tino kaupapa te kotahitanga mō Aotearoa whānui. Ka haere ake a, a Tainui, ka haere ake Ngāti Porou, ka haere ake Taranaki, ngā iwi katoa i whakaeke mai ki runga i a Waitangi, ko te kaupapa, ko te kotahitanga. Nā hanga 15 pea tau ki muri, 20 raini, ka ngaro te flag, te peka, o te kotahitanga, kātahi ka kore a Ngāpuhi e mōhio me aha ia. I te mea i tērā wā, ko tātou te kaipupuri i te, i te kaupapa o te kotahitanga. Ā, nō reira, haere atu ana te rongo e te tau, engari me taku noho ka aha i āianei. E pēnei nei, Me, ngā wā katoa, e, ka hoha mai nei a, a Quinton ki ahau, ka hoki atu ki te reo Māori nei. E hia nei tau i tū ai tātou ki te whakamāori i tō tātou ao, kei kona tonu ngā Māori e tangi weto nei a tērā tau ka haere au ki te ako i te reo. Ko 40, 50 tau iaianei, ā, nō reira, ko te mea hei, hei wero pea i a tātou ake, ina puta te kōrero i te waha, mahia te mahi. Kaua, kaua e waiho ki, tārewa ki takiwā noho nei. Kia pūngāwereweretia. Āe, āe. Tō nei reira, te hari, te koa, te rongo i tērā, engari, me taku whakaaro, he aha kei tua. Ko taku raruraru ki, ki ngā, ka karangahia kia hui, nē? He aha te hui, he aha te hua o te hui? Nō reira, pēnā ko te hua o te hui kia ōrite te hakaaro hei hakahi i te kāwanatanga, ko mōhio kē, hei aha e moumou te penihīni te heke atu ki roto o Tūrangawaewae, kia hakae tātou katoa e haka, ko te hakahē tātou i ngā hakaaro, i ngā mahi porangi um, a tēnei kāwanatanga. He moumou. Ko, koina taku raruraru i roto i taku mahi, Rā atu, rā mai e hui ana, mō te kore noa iho i ōna wā, nō reira, ko tāku kē, me, pēnā ka karangahia e Kīngi Tūheitia kia hui atu ai te motu whānui, ka pai, engari he aha pea ngā hiahia i muri mai. Ka mahue te hui i mua kē i te pōtitanga. 160,000 ngā Māori kāhore i pōti. Nō reira, oh, pai kia karangahia kia hui ai tātou i āianei nā, ki te hakahi i tēnei kāwanatanga, i hea kē te hui i mua kē kia whai rautaki, kia kaua tātou e noho pēnei mai i tēnei wā nei. Nō reira, āe ki te hiahia tētahi kia haere atu, haere atu, engari ahau nei e noho ana ki konei e hakaaro ana, he aha anō te tino tikanga, te tino pūtake o te hui? Kia hakai, kia hakahē? Ana, ko mōhio kē. Nō reira, muri mai i tēnei hui, he aha ngā mahi? Nō reira, ia, ia iwi ka petihana atu ki te kāwanatanga, o kia ngā mahi. Mm. Mm. Yep. Kei o hui nau dui mai. Mm. Pai mehemea he hui rautaki, hara i te hui amuamu nahi. Yeah, hui mm. amuamu. Ka, ka mutu, pērā tonu waku whakaaro kia moe koe moko, e, you know, e pēki mahi mātou te haere huri haere kia pōti, te pōtitanga mau, te pōtitanga mo te kāwana. Um, kia, kia rongo ai te Māori e whai take ana tana haere ki te pōti. Ērā momo kōrero, engari ka, ka pēnei, tēnā pea, kia raruraru rānō, katahi nō tātou ka huri ake ki te whai whakaaro. Mm. Mehemea e pai ana ngā mea katoa, oh, pai, mārika, ka ka kore aha, ka kore aha. Mm. I te, uh, he maha ngā porotēhi i āianei, ngā whakahē i āianei, engari e kore whai kōrero i mua i te pōtitanga. E māmā noa iho te amuamu. Oh, mo te amuamu, me taku rongo, kaua koutou e amuamu, mena kore koe pōti, kaua haere mai te, ki te tū mai, te peke mai, haka mai mo te kore noa iho. Ai, tino, tino. Tēnā pea ko tētahi o ngā painga o te amuamu, he haka nui atu i te pahore o te tuara o te kāwanatanga i tēnei wā. Mārama atu ana ki tō kōrero, moko. Tātou katoa e hēmano ana i te tini o te hui kore take noa iho. Engari, kite ana hau, kua tupu haere te wehi o tēnei kāwanatanga. Āe. Āe. Ka Āe, e wehi mutu, ana. te wiki, e rua pea ngā wiki i muri i te tūnga o te kāwanatanga hou nei, e rua maunga ōna ki te Taraipunara o Waitangi, i roto i ngā wiki e rua. Ā, kātahi anō te ao Māori ka pērā. Ka kōrero haka kotahitanga tātou, ka hoki aku mahara ki te hāhi o taku whānau, te Hāhi Rātana. I te wā i a rātou mā, pēheke rānei ka taea rātou tēnā mea te iwi whānui, mai ngā tōpito e whā o te motu te haka kotahi. I āianei e tū motuhake ana tēnā takiwā, tēnā haere hapū kē ana tātou, engari i te mea ko Ngāpuhi anake pērā ana, ko te ao Māori katoa. E kore pea ērā haka kotahitanga o mua rā, e kore pea pakeke ka tutuki i tēnei rā. Ka mutu tētahi mea rerekē i mua, he mea tēnei i puta i roto i ngā kōrero i ngā wiki tata nei, whāia, ano, nāku tonu te kōrero nei i runga i taku mātakitaki, ō tātou mātua i mua he iwi ngohengohe. E, ko te, ko te āhua tūtera o te tangata i aua wā rā. Te hīkoi a Whina, te taenga atu ki te paremata, ka tū atu ia, ka whaikōrero ki te pirimia. Oh, rite tonu, e, he, e tino wero ana ia i te pirimia, mm. engari kāore e haka tūpehupehu ana, ai, ai. kāore e pukuriri ana, ne, e kōrero hūmārea atu ana ki te pirimia, tēnā pea e āhua anō tērā nōna, engari ki tāku titiro ko te tūtero a te tangata i taua wāraka, i a ia nei, rerekē. Inā werohia tātou e te kāwanatanga, pekepeke ana te Māori o tēnei rā. Nō reira, aini pea koia tērā ko te painga i roto i ngā hui pēnā. E, he, he mea, he, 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 he wero tonu i te kāwanatanga, he wero tonu i te kāwanatanga. Kia mōhio ai ia, kei konei te iwi Māori hakawā ana i a ia. Te mea pouri ki au, Ko kite au i a ia nei, koro ake tātou e tautohetohe ana, whawhai ana ki te iwi Pākehā. Te haunga atu o wā tātou anō whānau ki roto te whare, pine, ā, ko huri ki te tautoke i ngā whakaaro o ngā Pākehā pēnei i a, i a, i a Shane, a Winitana. Nā, ko, ko, ko tino rerekē tā tātou i a ia nei, ko huri tātou ki te patu anō i a tātou. Koe tērā ko te mea kino ko kite au i te tūnga o te, te, te koraka nei akoa, te koraka nei a Shane, e, ngākau nui au ki wētahi o ngā mahi o te koraka na. Ngari i tēnei, te haunga atu i, i tēnei wā, yeah. ko huri te, te whakaaro ki te tautoko i, i wana hoa i ngā whakaaro ki te patu, patu Māori. Yeah. Mm. Ka mutu, kia mōhio koe, e, mahara nau, e te tīmatatanga o te kohanga reo, te tīmatatanga mm. o ngā mm. kura Māori, te tīmatatanga o ngā mea, mm. i hakahuihui mātou a, a, a ope nei, horekau i mea, oh, ko Ngāpuhi, ko wai atu, ko wai atu, mm. i hui mātou Māori nei te mm. katoa, mm. ki te kōrero i ngā take nui e pā ana ki a mātou, ki, ki a tātou ki te Māori. Yeah, ka haere mātou ki hea, ki hea o Aotearoa, Ka mutu horekau i utunga, haere mātou te rapu penehine ai haere, engari ko te kaupapa kē te mea e, e ārahi ana i a mātou. Nā, i tua atu i tērā, haere ana i runa, i runga i te mōhio motuhake nei, mārika nei, haere atu ki tōku tū o Ngāti Hine, ki tōku tū i roto i a Ngāpuhi nui tonu, ērā mea katoa, mārama ana ki a au. Ā, ka roa, ka roa, ka whakaaro, ka whakapae raini, tēnā hapū, tēnā iwi, tēnei mea te rangatiratanga kei roto motuhake i tōku ake hapū, i tōku ake iwi. Ka kore rātou e hiahia, ka kore a, a Ngāti Porou e hiahia kia riro ma Ngāpuhi ia e kōrero. I, e, ka, tērā he mea i pupū ake. I ngā wā i mua, haere mātou ki, ki hea, ki hea, ki tēnā iwi, ko te kaupapa te mea nui, ko te hakarongo atu me pēhea e piki ake ai ngā mea ki roto i a tātou o te kāinga nei. I a ēnei ka noho mai tērā, whakawā mai ana, o whakawā atu ana tātou, hou, ko wai tēnā Te Arawa haere mai nei te kōrero mai ki a tātou. Ko whakapae noa iho tātou ki tēnā iwi, ki tēnā iwi, i runga i te kōrero rangatiratanga. Me, oh no, kei a au tōku ake rangatiratanga, kau koe, peka mai ki konei kōrero ai ki a mātou. Ka mutu, te hunga, ki ahau nei, te hunga e kōrero pērā ana, e kuare ana ki tōna uh, motuhaketanga i roto i tōna hapū, and i roto i tēnā, māmā noa iho, te whakawhiti atu ki tēnā iwi, ki tēnā iwi, te mea, e kore tēnei e makere mai i ahau. Tika tonu. Mm. Yeah, ko te rā ko te pātai, ehake te take pēnei nei tātou i roto o Ngāpuhi nā, pēnei i a Ngāti Hine, ne? Ai. E, tā rātou hiahia ki te wehe mai i te rūnanga, hara i a Ngāpuhi, engari ko pērā kē, kē tātou katoa i roto, i roto, tai, i roto i a tātou anō. Ehake te take pērā nei tātou. I te tīmatatanga te, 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 te whakaarotanga o, o Ngāti Hine kia wehe mai rātou, e, horekau au i tautoko, i te mea, i runga ngā kōrero o Kawiti, e, i, i mea rātou, koe tēnei ko te, te whakaaro o te kaumātua rā. Mm. Ahakoa ko te whakaaro o te kaumātua rā, wā te kaumātua rā i mahi tana, tana, mahi tana mahi. Mm. Nō muri mai ko tātou wera e hakamana nei wana whakaaro, wana kōrero i puta mai a ia. Mm. Ngari, Ani pea i runga tana riri ki a Ngāpuhi puta wena kōrero, horekau tātou ko te mōhio. Engari, horekau ia, ahakoa puta wena kōrero ko, ko wehe atu ia, ko hakatū ia tana iwi, engari horekau te kaumātua rā i mahi tērā mahi. Nō tātou ngā uri i, i aru i ngā, he, te pātai miriona tāra, mēnā e tika ana wēnā mahi o tātou. I te tango i ngā kōrero o te kaumātua rā. Ai, ko tānu te, te kōrero rā nei, ko, ko te moni nē. Ah, koe te ko tāku i puta mai. Moni me te mana. Arahi ana. Me te mana. Ia, ia, me te mana. Pai ki au te whakamāramatanga a Rāniera ināianei nei, nā, te hanga nei, me, me tika ana tāna, he wā anō ka tū kotahi tātou he Ngāpuhi. Mehemea e, e tika ana kia pērā, Engari, ā, e mau tonu ana te mana motuhake ake o tēnā hapū, o tēnā hapū. Nō reira, he haka kotahitanga tērā. E, he haka kotahitanga tērā, kei te āhua o te kaupapa i tēnā wā, i tēnā wā. Ko tētahi raruraru ina karanga tētahi atu iwi he hui mō te, te iwi Māori, ngā iwi Māori katoa o te motu. Ētahi wā ka pēnei te titiro a te tangata, o, Mehemea nā mea iwi te karanga, ā, me pēnei te kōrero, rerekē te tuku atu i tō mana i te mahi tahi. Kāore he raruraru o te mahi tahi. Mehemea he hua kei roto i te mahi tahi, mēnā ko te iwi Māori katoa ka kake, ko tātou hoki ka whiwhi i tērā kakenga, nē? Ētahi wā me pērā kē te whiriwhiri i ngā kaupapa nei. Anei te tauira. Ko tātou kahika. Engari mēnā e pērā ake ana te tū o te whare o Ngāpuhi ā ngā tau e heke mai nei, koe kē tēnā ko tāku kotahitanga, ka haka kotahi tātou i ngā wā tika ana kia tū kotahi. Ka mutu ko te ao hurihuri, ko te ao tēnei e, e ora nei tātou, te ao tupu nei e ora nei tātou. I aua wā rā, tōna hauwaru pea, te mātatoru o te Māori i Aotearoa, i, a, i, i ai ki ngā whika o te tatauranga tahi anō ko oti, hei te tau 2040 ka hautoru mātou i te mātatorutanga o tēnei whenua. Te mōhio ki te mahi tamariki. Pono. Tikanga Ngāpuhi, nui tonu. Kua tika te Engari, matao. koia tāku e kōrerotia ana, e, e, e piki haere a Ngāpuhi, rahi mārika nei, e rahi haere a Ngāti Hine, e rahi haere a Te Hikutu, e rahi haere a, a, ahau ake o roto o Whangaroa, Ngāti Rangi, Matamomoe, ko te rautaki o roto e ēnā huihuinga, pēhea kia mahi tahi tonu. Pai ki ahau tēnā hakaaro. Pai tonu te noho mana motuhake i tāu nā, i tāu nā ao, i wāu nā kaupapa, i ēnā, i ēnā āhuaranga ki, ki, ki āu ake, ki roto i tō whenua, ki roto i tō kāinga, ki roto i ngā kaupapa reo, ki roto i ngā kaupapa porotiki, ahakoa tāku me kiki ngā poro katoa. Me ū tonu ki te mahi tahi i te wā tika ana kia mahi tahi. Pērā i te kōhanga reo, pērā i ngā kura kaupapa Māori, pērā i te aho matua, i, i puāwaitia ai te, te ao Māori i ērā mahi ngātahi. Tautoko, pai te kaha. Āe, he whakarongo atu ki ngā kura te whāranga nei e mō te pupuri i te rangatiratanga, te mahi tahi ehara i te tuku i taua rangatiratanga. Tika. Pono marika. E hoki ana au ki taua pātai mō te hui e karangahia ana e te Kīngitanga. Nā, nō Hokianga ahau, moe ana tātou, kotahi anahe te, king, te kuini i roto i a mātou, takoto ana ia e okioki ana ki roto o ana papatara, nā, ko Waimirirangi tēnā. Mm. Um, nā, koinā anahe te, te kuini e mōhio nei mātou. Nā, um, ehara i te mea he nui uh, taku aroha ki tērā Oh, me pēnei pea te kōrero. Kāore au mihi ana ki te, te hunga e karangahi ana te hui, engari mihi ana au ki tērā whakaaro, mm. ki te whakarōpū i te hunga e whakaaro ana, o oh, ai, he hoariri nui tēnei. Ka mutu, kāore tēnei hoariri i te mataku ki te pēhi i te Māori. Ngā hoariri o mua, ngā kāwanatanga o mua, e mahi patu i a koe i a koe kāore e titiro ana. Tēnei hunga nei, he, ko taua Patu taniwha rā awatea. e kōrerohia. Āe. Patu awatea. Āe. Horekau e huna. Kāore e huna ana, ka mutu, e, e whakaoho an, oho ana rātou i tērā taniwha, ā, ko ngā niho he kaura, he hiriwā, ko tana kai he whenua. Ā, e, e oho mai ana tētahi māpu nui i roto i te ao, te iwi kiritea te nuinga, noho mai ana ki tēnei whenua, kāore e wehi ana i a nei ki te kōrero i ngā kōrero patu i te Māori. Ko tino māia tērā iwi i a nei. Nā reira, i runga i te whakaaro ki te whakakotahi i ngā iwi ki te noho tahi ki te uh, whakarite rautaki, mm. Ā, mihi ana ahau ki tērā whakaaro. Engari tino tautoko ana i ō kōrero, hei aha noa iho te hui ki te amuamu, ki te, ā, tangi, e hirahira wērā mea, engari me whakarite rautaki tātou, me rite tātou, ā, me, me, me wānanga hoki. Ahau, ina haere au ki, ki Tainui, me taku hiahia kia heke atu au ki tērā hui, ko tāku kia whakatūngia tētahi Pāremata Māori. Hei aha, hei aha, koe tērā ngā ture o te, koe tērā wētahi o ngā tino hiahia o te whakaputanga, koe tērā te tino hiahia te whakatū i te Congress, wērā momo mea katoa, engari maumau tāna, te tae, he maha ngā tau, kua tata kē te 200 tau o tātou i mahi ai, me mahi tahi tātou te hunga e noho nei. Ko te mea i tua atu i tērā, nā te Tiriti o Waitangi i āhei mai ai Pākehā ki te noho i tēnei whenua me tōna pāremata. Ko tae te wā. Ko koe hei pirimia. Tēnā pea. Pirimia Māori o Aotearoa. Puta ana tēnā kōrero i ngā marama katoa. Tēnā pea. E tika tāu, Niko, te tātou pirimia tērā. Te hakatū whare Pōrangi mō tātou te iwi Māori, te mea te whare e noho nei ngā, ngā te kāwana, e whare pōrangi kē tērā. Mm. Hore au he hena ke pērā tā tātou whare. Mm. Ngari, e pono te, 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 te whakaaro, mena koe tēnā ko te whakaaro o te iwi Māori, te haka, te haka tū whare pērā mō rātou, mm. me pēhea te haka tika i wērā mea. Mm. Te mea, e, e rerekē ana wā tātou whakaaro i a ia nei, i roto i, i, i te tātou tupuranga. Mm. Ko, ko rerekē tāua e moe wā, wā tāua whakapono, wā tāua mm. taha Māori, ko, ko rerekē kē. Me pēhā tātou e anga mua, mena ko, ko, ko wareware kē tātou ki wetahi o we, wērā tikanga o tātou te iwi Māori. He iwi tonu? Ka iwi mm-hmm. tonu. He, he iwi tonu te iwi Māori? Mm. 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 A iwi well, nei i roto i tēnei ao? Kia mōhio e koe, e whakapono ana au ki ngā iwi nei, i whakapau werawera tātou kia tū Māori mai ai wō tātou tamariki me wā tātou mokopuna. Rawa tātou i mea, oh, me tū Māori pēnei, ā, i mea me tū Māori mai koutou. E, me taku tino tautoko e te nuinga, he rerekē, āe he rerekē, me taku hiahia i wētahi mea kaua e ngaro, tēnei mea te noho ā-whānau, te noho whanaunga, te noho whakawhanaunga. Me ū tonu tātou ki wērā, ahakoa te aha, engari e taea e rātou tētahi atu ao te hanga. Mehemea ka ū ki wērā, ka hangaia mai. Ia reanga ka hanga i tōna māramatanga ki ngā tikanga me ngā kawa e pai ai mō tērā ao i tērā wā. Te take, te take e rerekē nei a tāua, wā tāua tupuranga, nā te iwi Pākehā. Āe. Horekau nā tā, nā ngā mea e, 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 e ngākau nei tā wā tātou tamariki āianei, ko te ao Pākehā. Ahakoa kei roto, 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 kei, ahakoa kei roto te, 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 tā, tā, tā rātou taha Māori i roto te ao Pākehā, engari, koe tērā ko tāku e pātai nei, aha, me pēhā, me pēhā, kite koe, wētahi o ngā kupu e mahi ana i wā tātou ranga, rangatahi āianei, kua rena tāua. Āe. Nā, me pēhā, pērā, pēhā e tika ai? Mēnā horekau e, hore, horekau tāua i rongona o wēnā, wēnā kupu, ehake te take mea nei, He kupu Māori tērā. Ka mutu, ko wētahi o aua kupu e whakaora mai i ngā kupu tawhito. Koe tērā te take kore e kuare nei tāua. I te mea tō tāua reo iāinei me taku tino mihi ki wā tāua tūpuna Ngāti Hinemāwhika nei. I mau tonu ai te reo Māori ki roto i a tāua nā tā rātou kakama, nā tō rātou mātāra ki te whakamāori i wētahi kupu Pākehā. I tērā wā, horekau anō i mārama he aha ngā kiko o raro i tērā kupu. Ka rongo au, katahi noa ka rongo i tētahi tangata e kōrero ana mō te kirīni. Tērā mea te kirīni, he maha ōna kōrero mō te, mō tērā kupu kotahi. Engari, ka whakaaro nui tō wā tāua tūpuna, haka Māoringia, ā, he wā ka tae mai te māramatanga. Ā, nō reira, he wā anō e rongo ana he maha ngā kupu tawhito e whakahokingia mai ana, ā, wētahi horekau ana au i rongo, engari wētahi e hanga noho ana i roto i a maumahara o, o neherā anō. Ā, i rongo au i tērā, i kōrero wai rānei tēnā, tētahi kupu nani me taku whakaaro, rawa anō i roko i tēnā e hakamahingia ana mō tētahi wā roa. Engari, kei reira wērā kupu e tatari mai ana i a tātou, nā tātou e nanao atu kia whakahokia mai ki roto i ō tātou māngai hei kōrero. He, me taku wha, you know, he, ka rongo koe, hakarongo koe ki ngā iwi nei, e kōrero rā wētahi tama, kuare pai. Ka, yeah, yeah, Nā. ko tērā, mutu ka pēhea tāua, nē? Ko, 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 ko mea tāua, horekau e tika ana tērā, nē? I te wā, i te wā i oro tīmata mai a Te Atarangi, ka haere au, nā, ko, i hui mātou i Whangarei, e haere ngātahi Te Atarangi ki te kōhanga reo, kia whai reo Māori ai ngā kaiako me ngā mātua. Ka haere mai ngā kaumātua, uh, Uncle Cobb mā i reira, e maha ngā kaumātua, e noho mai ana ka mea mai rātou, Hō, kei a koutou hoki, ko kore kē mātou e mōhio ki te reo Māori nei. Na, nō reira, ka mahara mātou, aua, kaua e, e horo rawa, kaua e kārangirangi rawa, āta haere, engari āta haere te whāngai i tēnei reo. Ā, he reo, he reo nā tātou, engari ā, i roto i te mahi mō Te Ataarangi, āta wehewehe ana i te reo, ka pērā ngā kōrero ngā kaumātua, aroha, So ka, ka, ka āta haere mātou te whakaaro nui, me pēhea e Māori te reo o ngā mātua, kia Māori ai ngā reo o ngā tamariki i te kōhanga, kia Māori ai ngā reo o te hunga ako. Nō reira, āe, ka kore, ka kore tātou mō. Miharo ana ki wā tātou rangatahi e kapo nei te reo. Engari koe tērā ko tētahi o ngā mea i kōrero mai o ētahi o wā tātou rangatahi, Mutu hora kau au e moe ana ki wa ratou kupu, o ta te au te rakuraku i taku mataki ma taku teko. Ko wa kutu ke wera. Hori, he mate tena tana takora. Ki taku titiro tena whatinga, he whati, i whati hoki te reo, ne? Ka mutu ki a koutou, na, hora kau e reo Māori i roto i te kāinga o te tangata i muri i tera, He tino whatinga tēnei. Ko te hokinga mai anō o te reo Māori i mā roto kē mai i te kura, i mā roto kē mai i te kōhanga reo. Engari ahakoa te tawhiti i ngā tau ko pahure, māku e titiro ka nui te tawhiti. Tā kaurua e kōrero nei, e kūare pai, he ahupeha anō rānei ngā kōrero a te, a te hunga nei, e taea ana tēnā whatinga te tuitui ki taku hakaaro, e kia tata anō te, kia tātata anō ai tātou ki a tātou. I maroto i nga kapu ana penei i ana awa i teka tonu nei, nga kupu te harakuku, nāu i hahu mai i te mate i tera wiki, ko te huro, ko roa ke a whaea a Moe e hakahe ana i te hakamainga o tera kupu me etahi atu, hoki haere mai ana ano te ora ki tena whatinga. Kia ora. Ki tāku titiro, e hoki haere mai ana ano. Engari, mo te, tenei mea mo te haka kotahitanga, Ahakoa ka rerekē haere te reo, ka rerekē haere te āhua noho o te tangata, tērā ētahi pou, mehemea ka tū tonu wērā i waenganui i a tātou, ka puta tātou ki te ora. Ki au nei, ko aua pou, ko ētahi tonu o ngā tikanga nā ō tātou tūpuna i waiho mai ki a tātou. Tēnā pea ko te mea nui katoa ki, ki ahau, mehemea rapu hakakotahitanga ana tātou, hakakotahitanga a te kāwanatanga i te motu, ko tā Ngāpuhi rānei hakakotahi i a ia anō, Ko tēnei mea ko te aroha. Mehemea he aroha kei roto, aroha pono kei roto, ā, ka tika. E tika anō hoki ā kaurua kōrero e Len, e, e Ngawini, he moni kē te hiriwa me te kaura. Ko kōrerotia o tātou mātua māera anō, kei konā kei te raruraru. Nā te mea kāore te ao Māori e huri ana i runga i tērā taonga, nē? Kāore e huri ana i runga i tērā taonga. Engari tēnei mea te aroha, māna tātou, o tātou mātua i mua, mehemea tae mai ana te tangata, ahakoa he, he rāwaho, horakau he whenua, e, Hoatu rea. Hoatu, hoa, hoatu noa atu. Wāhine noa atu. Hoatu, hoatu noa atu. Āe. E ora kau tētahi, tahi tangata e, e mea ana ki taku aunty, i te, He, haramai. He, reka tō parakuihi te ata nei. Mati horekau māoa tō te, te, te mīti o tō, tō mīti. E, tā, tā, aunty. E, aha te take, mea te, e, whero katoa ana ngō ngō ngutu e toto atu. Kite koe, ngā kōrero o ngā kaumātua i roto i wā rātou. te ngā rereketanga o, o, o ā rātou tiro. Hara mai, kore kau tō mao, miti mao, whero tonu ana, mata kai mata koe tō miti kia tane. I te kai, kai, ko ngā mea tauhou era, ko kite, ngā kaumātua, ka, ka rawa e rawa ki a rātou, ka rawa, ka rawa. Ā, e totoe ana ēnā, haka hokia mai te aroha ki roto ki ā tātou whiriwhiringa, ka puta ki, ki te ora. Mehemea ka noho tahi tāua, Rānera, nā, ko tō hinengaro, ō hakaaro, kāore e pēnei ana, ō, ko te painga nui rawa me pēhea au e whiwhi ai i roto i ngā, te mahi tahi, nē? Mehemea e pērā ana tō hinengaro, e, e kore e tatū, e, i runga i te mea tika. Engari mehemea e noho pono ana tāua ki a tāua, kia whiwhi ai koe ki te mea ora ai koe, kia whiwhi ai ahau ki te mea ora ai ahau, nā, ka tau te noho a te tangata ki tēnei ao. He aha te tīmatanga mai o tērā huarahi? He aroha. Tika tāu. Tika tāu. Mei koe e mōhio ana. Mōhio koe i roto i tētahi hui, ka mea mai, i tino riri au ki te wētahi o ngā tāngata o taku hui, ka mea mai te kaumātua nei ki ahau, Me tū koe ki roto i te aroha, me taku whakaaro, he aha raini tērā? Te tū ki roto i te aroha. Ka whiriwhiri au, ka whakataungia au mō te tau kotahi, me āta whakaaro au he aha tēnei mea te aroha. I te mea ka kōrero tātou, ko te aroha te mea nui, engari ko te ano, te whakaputanga o tērā, kei tēnā, kei tēnā, kei tēnā. Mehemea tātou e whakaaro ana ā-iwi nei, e, ki te whakaputa i te, te aroha, he take nui atu tērā. Te mea te aroha he mea pai, te aroha he mea kino. Te aroha e āe atu, te aroha e nō atu. Te whakakohere, āe. Ka pai. Rawa e, rawa e, kono ko tāku e mōhio. Na, anei ngā, wētahi o ngā tauira i whakaaro, me pēhea raini au e hoki ai ki tērā. Ka tae mai, ka rongo i te hui kei te haere mai ki taku marae, Ka whakahaungia mātou e wā mātou, e taku māmā, haere tiki i ngā mīti o te freezer, haere te tiki i ngā pata, aha raini ngā kai roto i tō kāpata, haere taria ki te marae. Rawa i whaka, whakaaro e, mā wai rānei wērā e utu, me haka hoki mai rānei. Ka tae atu, ka mutu tērā hui, pae mutunga, haere atu. Pērā anō ngā kaikaranga, ngā kaikōrero, rongo ko te hui kei, he, he hui mate kei te haere, Haere, haere atu ana, rawa e whakaaro nui, e, he aha te utu, he aha te mea ka whiwhi au mai i roto i taku haere. Nā, ko tērā te aroha. Oh, tika marika, ka nui te, inā noa atu te hōhonu o tēnā mea te aroha. Engari ētahi wā tēnā mea te aroha, he haka kāhore atu. Āe, koia. Pēnei tonu me te mahi nei, nē, ina tonoa e koe tō tamaiti ki te mahi, ka hōhā ia, ā, hōhā tēnei mea te mahi horekau kei kita ana, ā tōna wā ka mākona ia i te mahi. Ka mākona i te kaha ki te mahi. He pērā tonu anō. Nō reira, ētahi wā, ko tēnā mea te aroha, he haka kāhore atu. Maharau ki te kupu i roto i te, te ā, nā, kua haka urungia mai anō ahau ngā kōrero Paipera nei, te kōrero a taku karani, ā, he wairangi, he wairangi e hakahāwea ana ki te papa ki a tōna matua. Nō reira, he momo aroha anō tērā. E kī nei ahau, te hōhonu o tēnei mea o te aroha kāore pea he mutunga mai. He wānanga nui tēnā. I, i kī mai nei koe kotahi tau rawa koe e wānanga ana, he aha te, he aha te, te tūturutanga o te aroha, ne? Tērā tērā waiata, utua te kino i te aroha. Utua te kino i te pai. Powhiri mai ana tērā tangata ki a koe. Koirā. Āe. E, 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 ia, te, te tō kōrero, kōrero ake nei, me utu te, e, te kino ki tētahi mea pai. E, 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 e whakatauki pai wera. Mutu, horekau tātou e mahi ana wera mahi. E utu, ina kino tētahi tangata, ko hoki atu koe, ka kino ai, tino kino atu. Horekau pērā, ngari, mēnā tātou e whakapono ana ki te tango i ngā kōrero o ā tātou mātua, Ko kore ke tātou e pō pēnei. Engari, ho ho rerekē ngā, ngā mātai o ngā Māori i wēnei rā. Oh, me pono ahau, ko pakeke, mehemea e tūkino mai ana te kāwanatanga, tēnei kāwanatanga, pakeke kia hoatu aroha ahau ki a rātou. Me pono, me pono. Ai, ai, tika, tika. No, Kari, me pēhea. Tēnā, ko rātou kia aroha mai ki a tātou, ne? Ai, huri atu, ai, huri atu te aroha Me aroha. mā rātou hoki. Me aroha. Kia ora. Ka pai. Nō aroha atu, aroha mai. Me whai aroha tonu tātou ki tēnei kāwanatanga, ki a Tama Kāore me he tana aroha. kotahi. Kāhore he aroha ki a ia. Tama Potaka, te minita o ngā mea Māori katoa. Oh, me, me waiho tēnā take He karetao tēnā tangata. He karetao ia. Ko kōrero a... Tukuna mā Kingi Tuheitia tana karetao e hakatika. Ko kōrero mema tātou a, a muri ake nei. Kia ora. Ae aroha ana ki a Taylor, kaore kupu kotahi i puta i tana māngai i tēnei, i tēnei huihuinga o tātou, nō reira, ka hoatu ki a koe te kōrero hakakapi e, e ko. Kōrero hakakapi? Ah. Aha, te kōrero hakakapi. Auē. Uh, hoi no me pēnei pea te kōrero. I runga anō i ngā kōrero kua puta, uh, Mātāmua ko te kaupapa Māori ki au nei. Mātāmua ko tō tātou aroha ki a tātou anō ahakoa ngā taimahatanga. Ā, i ēnei tū whai āhuatanga e puta ana i te kāwanatanga, ā, aini pea he, he oranga ki roto i te, tō tātou hui tahi ki a Tainui, mm. ai te mea tika ana tāu he taniwha nui kē atu, ko te kāwanatanga tēnā. E kite ana ia i ngā kōhao o tō tātou waka, Ā, mā mātou tonu ērā kōhao e purupuru haere, ā, e mānu ai, e, e tae ki tawhiti, e, e angitū ai. Wī. Kia ora. Wow. Hei tatari ake, tae rano ki te mutunga te anō ka puare te māngai. Koia, kia, kia whai puta ai ko ngā kōrero hohonu tonu. Ko tai haoro o tātou e tautohetohe ana nā, nāna i haka, nāna i kōpaki, I roto i... Ka tū i a koe, nā. I roto i te kōrero kotahi. Kia, kia atia. Āe, tika ana, ako ka huri haere te reo, ka huri haere ngā toto tangata, e, tērā ētahi mea ka ū tonu, nā pēnei me te aroha nei. Te tūmanako ka hoki mai anō koutou tērā wiki mō ētahi atu hakaāhuarekatanga mō ō koutou taringa, nō reira mō tēnei wā, noho ora mai, kia ora huihui mai anō tātou. Kia ora. Kia ora.